No już nagrałam. Tak idzie z bliska. Co ci jemy? Biała. Paliczka. I teraz... I zapletka. To už si za málo ich vodou, keď tam bol. A tady kločom myslí, že ja pamätám do telefónu. To ja jeszcze mam, tylko dosť. No teraz daj potom Nikola hrať. A nie, zasłuchasz rukawicu. Miał. I każdy toczy HP. Co ci je? Makaj head raz. Daj na ruky, koko. Tak ma to reże HP. Nie, makaj. Raz to 9 sekund. Po 16. Dało po rebri. Raz to si Na bawi. rabinku. Dicho co robi. Makaj, hore, podal si paličku. Kupił. Že nie, on predal to dobre. To si ho dal na položu. Pizzy. To rýchlo. Bigom. Bigom jak wrócił Lancia. Ja się nie zdziela ani na to. Pizzy. Wygrał to.